inferior, ¿sí? Boca arriba, ven. Tren superior y de tren inferior. Voy a hacer un listening de tren superior y de tren inferior. Para el listening de tren superior a mí me encanta ver el abdomen de mi paciente, ¿ok? Yo voy a coger las manitos de mi paciente. Primera evaluación, entender que no total, es decir, tiene que aproximadamente 160 grados de flexión. ¿Lo ven? No Sí. alcanza los 180. Eso es lo primero. Y ahora quiero que vengan para acá. Y miren para allá. Bueno, ahí usted quiere. Quiero que vean la conducta costal y la conducta, si se puede, de la espina ilíaca anterosuperior. Mira, lo voy a alar. Miren cómo se mueve, ¿cierto? Y ahora miren cómo se mueve de este lado. Uy. Algo está pegado por allí, ¿cierto? Mira cómo responde esta costilla. Traslada perfectamente. Yo estoy alando hacia cefálico, pero también haciendo un aspecto pequeño de rotación interna o buscando la línea media. Y mira este. Aquí ya no mueve. Aquí está parado, mira. ¿Lo ven? Voy con esta otra vez. Mira. Voy con esta. Ok. Entonces hasta ahorita, como él se inclinó hacia la derecha, para mí es una cadena cruzada anterior derecha. Es muy seguro. ¿Ok? Ahora bien, yo voy a hacer listening de miembros inferiores. Para el listening... Ok. Aquí en el listening de miembros inferiores yo voy a hacer exactamente lo mismo, aunque ustedes no lo crean. Igual ver las espinas ilíacas anterosuperiores, o sea, ver cómo se comporta la pelvis, pero también ver cómo se comportan las parrillas costales en función a la presión que yo voy a hacer. Yo generalmente me pongo por debajo del maléolo, ¿cierto? Bueno, por arriba en este caso, mejor dicho. Y voy a hacer lo mismo. Voy a empujar una. Mira que la parrilla costal no se mueve. Es en serio, miren. Mira. Ni baja. No sé si no lo ven. ¿No lo ven? ¿Soy yo la loca? No se mueve, ¿cierto? Ok, mira esta. Sí. Es impresionante. Cuando yo todavía, este es truco de abuelita, ¿sí? O sea, truco mío, no es truco de la escuela, no es truco de ningún libro. Yo hago ocultación bajo listening, ¿sí? Prueba de listening acá. Mira, este no se mueve, este se mueve, ¿cierto? Si todavía tengo dudas, hago esquema compresivo. Mira. Mira. ¿Ves que no se mueve nada? Mira. ¿Vieron la pelvis? Por ahí nada. Bascula, muchísimo movimiento, nada de movimiento. Insisto, el problema para mí es una cadena cruzada anterior izquierda. Estaba viendo a ver cuál era esa. ¿Ok? Para mí, con Fernando. Entonces vamos a hacer las 4